Asili Herbal Nutritional Clinic. Asubu bwen Wumu Gusii. Mbona mono mwanju muriro ndi Steve na ne mambiengi yanko kwaria ni asumuru biri siasa na magandro muro benensa kira kira mwana nto kira section yeri gose department ensemerto itwarigeri siasa na magandro asorgongo ruito rwagusigo sasa insito ya Kenya ngo rali bagedi abene nande go kwariga ni asenjera ya bene obene inje kurubono wiga jinsizo to chabona mambi na magandro ajigo kwane kegero mugani one ugura se studio so irigaiga na ne robert kabisa kara ujigo totebia mange aneko totatora murekire wodi ya Bogeka gomwe MC we wodi eyo mu akirish kabisa abwense meyu kira sistu kera yotebia mange merobiriki abegire nande naralia ya kodrike sabe irobisi ase ange metinye tanomo bono ngoto tebia nerelia merobiriki ria bekire obisi na nerelia ringe ko beko jibosi kya na wate miaka 5 ajo korra ababogeke gasi nande kira akore buya na ba ko momenta nduta mai ose nande na chikuburi kara mete mwana siasa ere abate ane 5 yo kade ko ose na chikomenda lakini gasi ara akorengia nero tingwanira Bogeka ase mambia bone kune ninganina wana mochikuto mochumbe ino wetira ase nambira ase skine gurabu wega sense mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital wega sense ya YouTube na botonyora Ndizi TV News ogenda gutubwatie mambia bone atosuke kerosukwe nigoretirwa mange alikuwa tagete ko moboli osikuwa tagete ko mwagerezimi omodeina ya dispensary gete omodeina ECD classes gete osabanu ba ECD bono rero kwa monyorega atomonyora asobomo inde tumukwanire nera tukwanda ase mambia bone na kore na senjira ya bene obena injego ikomwe kaduni producer itu Joshua uta akwene kunorenga niria mariogine chibija gojira senjira ya bene asemambia boniga utakore biro tigange omugeni oneri baga ara ukwania ananda ara kumanyera ningi kiana bara na ndero kare ko morali tangani kerona ende wodi ya wakare konte na mbanya korra mwe mzio bo ngakumisana semitinye kore na bara nyona ndero litanga usingwanya ko ira chuku muyo kota ko mwe mzio bana rero no ara studio tigamwe eri baga asenjira ya bene karibishana mweshi Biamono Breton. Bono tebi mwanju muririnde mukwani musogeri bono mambine mburoro chengo twere Gusii bana. Anjo wategere baito ba Gusii asomore chingonga waongo bakwani mbuye more bwakire bono mambia. Asamari tane manyeka ntenga Manani Richmond yori omwamsi Bogeka ward. Nkanigera aje kenyo kya omeroga baito ba mindo na Bogeka bonsi pina bakwani ko bwakire boni ngambiye more. No anda twikirega rero rende tonyare ko eresa abagusii baito bonspi inkibogeka yaitere nanga yero chimwere kyo gotwara buyasana kuno gwethina ni oturumwe MC we ward Richmond akwenda kibina onunganjire ntumie rimo tintumie onsi tintumie erio usindi ndatumie buyasana tuna Richmond asemambi ya bone mwishimo bono tugato chake mirobiri yitu gosiko kwanda igoro ya Bogeka ngote abana Bogeka nenke sana nerenke nere actually Bogeka nere ward yanke Eastern Central Africa igona bokonye mugani yonse na bonye tari tukirimo ko erenke sana lakini amagoso ya chete gatwara bantaba ngaini buyasana nigebwate erenke lakini nigebwata abantu abangai no muwarnoro meta nabeko benke in time of square lakini abantu baro abange abantu baro it's almost bone karto ko the population nabero about registered voters were almost 7,600 abana bakichikura abantu amba bwata abana bande bari bata registered na bande bari bono bajiroro university medra onyana bajiroro buyasana ngo mwajumo niyo tukumurekere ward ya Bogeka asemambi yabone umweshimiye katoko chaka kwa bero bisi bono keruye nigo kere hot goze ne ungakyoge kerogere keri hot abantu bakwera kiaba hot ekeruta riko korra abantu bae gasi yeganehiri narige ko ba hot lakini moiso wika abantu baange because abantu bari bagwaka chikuruma n'abantu batari batenya hareti babwate imani naye babwato kwegena nga na tigato ake Richmond nero rachi gotokonya so ubuna bagwaga chikuru ndo batike ai manyanga kiabere kiamo giokire munrubuoki wora giokire buyasana kwa bero bisi gesa otianigwa gasoja kabono bokoreri bwana kiroje Bogeka kwanye temirake kwa bige miroberiende hondo jakera abu mweshimiwa miroberi nimbegete kwanza chiranjire na ariete ni nare ko bori chikura
promise chiri na enanete na chinga saine goikerania na nkagete boni gama at 80% aso goikerania god willing ba o moiri bo motinyo yo na bego tokana na akorire digere bono by the time chibese actually boni gamba ton toracha kagas magenda tayo tuacha kire using kwa re governor njade nge Citizen TV na eresa ngatara akora magenda rande no maene sababu ni ewejibi ya itere igoro ekerere igoro chibe so man chons pitoko yora from national government echiko genda guchise meshara abantu bari getu abange excess so eyu ikoira time ngate report nere bwena ta soka report nja soka ya human resource ya auditing ntu anyora ntu bwate ghost workers 1314 na almost 100 people bari kweruka nga nebirema batari ebirema so abantu abonzi bitoko chikorire ria kare report iri go chikoba effective go chiko cha assembly abantu bari ngo ikabagenda ekere bachire assume bakemba mbaende ke chikesi cha court bapiri baira like 300 we were still into bwata almost 1000 so sabanda 1000 chibesa bako draw ku account chire chinyingi chibwene to ko bare chigenda se development assume na bachikorika bake bakori ku that number so that chibesa cha abantu no almost 800 chira ni chichiko kora magenda ekina ikega tamagenda taracha lakini from our personal pockets ni nto chagete munanje ni chagete nara kore bintu gete bire bingaria na rete tuara kore michango chango buna bona abana bare kwa ni skuru I made sure abana bari ba na manyete baro bankiranga bonsi bachire skuru na bintu binde birire ne to kunya gokonya mweshima gwatero na bintu bire bigo dre ya magendro se county ya Kisii no na chiwode jito ya ere ya ma totena abanda aba eweji binigere igoro na abanda tote barande kigambero one ringete na bintu biraje gute bana binya gute bana antu chikonyo nense ngakendo ndeina ayokora abanda na de bajete kigambero ngeta kirigo korwa elinde bono mochaka magendro ekiagera abana inchi aba bachorete barumba maido siweji binja ngigoro ebatagete korona ebintu byakorekande ase wodi yawo yabo abo kera boni ngona to kwana kagede a week yetu achakire pending bills report ya edire I'm sure report ya ikire somo governor so again to ganyete maybe by Wednesday or Thursday nkorware report tinda tiko kwana on behalf of governor but then nkorware report within this week so that to hakane pending bills chichiroro once to hakane pending bills to chaka magandro immediately already ebintu bire bi mikakati nerebe kirega singo chaka tole ntori ko ira more than 2 weeks korboni garero gasi jack gasi taracha because pending bills chiko hakanwa then it will give us room to chake amagendero bya kabisa kugero to koraba barai bago service ene ntunde ayantangani ene ntunde ayantangani thorera gara barai bago service abane bago kabadana ke kancha nkyarengo asigitena igeta saringa ICU aikero kurigere wodi yawo yabogeka egwajito kanyorera ICU kosenjarenge betake no award ya ne ya Bogeka njabwate challenges yae lakini amagoso mateka tokori igendo tokoro infrastructure bono buna chipara uma na chicherekere yendo because bira para mwana ta ko na school bira para more miori oro ega rita ko igendo kia ichi rachikoni so egendo bwate igendo tokoro ka good road network nkonyora tolenga usafiri nkobere rais communication nkobere rais so ntobugate challenges poni even as I speak yechipara kuna mono isikuri ye para nere main ye korumara ni ma junction ya marani ye otige ya kwa Kisumu oina paka Nyagisairo para area nebugate issues ntu ataka ko yeroso no mushimo kibagendi eri mbura yapwa akatua kwano mushimo kibagende akatua bwate public participation rio tero tugateba to change nchene to ruchibesa to yerosi abantu bakamenya ki information ugise contracted contracted to kanya to ko rikirube to ko te one to basa ko de ko kuna pare yu okoba pare yu ya national government already contract is in place mushimo kibagende yoko genda juice gamwa monna enda korra minister for roads kibujumba munuka mbaenda bakagamba so agateba contract ya chiri in place no bari go chira noyo yo kune ya Nyamatara so I think bwango iga nere nkoira na re site
because ndoko nyara kogenda gutwa epare nembe buna bone mbure gutwa epare iri erembe abantu baito bacandikire sana actually no naba muri abagwa njipigipigi bavumiriete igo bono ikeka kingariki igochikira nuna ino bono mwari konyora contract ere momote na aya torigire nde abantu baito nkomia bale no mba kwana no mushimo kibagende I think ne iri mushimo kibagende ababisi amangana yarenge yechi basa na amangana yechi school I'll get to ande kinangia rengo kya kinangia rengo bono biya kinangia era is free bono gokorera abantu baitegasi bono akiri yonsi erengere tyo mu gitutu cyache south bono ngagete na chaku ne bintu bune biasana bonne tuwa jakera jibare kera ngwanda to jibare mwishimwe ran jibara kyoroje na ajiskoro sigwase wodi yabweka abanya biasara noene kero munta rwalire noene aba muri abeji bibing banya wale kura kwana ngo jibare ejo nandi kiri obegeta sema bubuna nanje go ikeka na bagonyo na large korire akiyo una boniga eka tokole the upper part of Bogeka you bwate ke son sublocation eka tokole ke son sublocation yabe tarwete gochie ke son location ntobwate pare korurio tero yachi gosoka nyaore getongo pare neta kirero siwe ndobwate ko pare korurio nyonka gocha gesieka pare ya gesieka neta kirero siwe ndobwate pare korubo miroga nyagitari alibo mugambi maiko yachi gosoka sen mails maiga ya tabigege pare neta kirero siwe to kwene pare nere korurio junction ya gesieka ya soka ititi etundu badi ne yende korua junction ya Gusii bwate pare ya Gusii ya soko bomo aka mecha pare ne pare ya Manani mejari lakini yueranda national government ti pare ti se kunwa toma ko ira na maate bono mu Gusii toro si pare koru kubo nyonke yete te wo senetaria o tirimbo ka ya chiko soka ya manoti toma ko njoka eche ko kune pare yete te irianyi ya chako soka ga igomo toma ko ina matongo tukune para ne erie suruete ria manoti ekaina paka matongo echiro toma ko tukune para ya kat nyonse catholic church eri pare chisoko kunwa chionsipi omogeka arago kenani chigo kuno chigo be kuchita street lights sibe na bobe kete mero pelio bone ko dora si pare chigo kora tora ro mwishimigo chibare chichinde mbono ujo jaka hubia osenjia rostigwe osenadona nyore chikare under bending bills yejina contractors mba tumba ko remere kwara jirigeri osejine jinji bono para na rigeri echirana pending bills na boko re pare ya rosetiku because inje no mogeka aseta iyo ndwe tigoro ngatonya ngacha ko bori chikuro onye pare ya rosetiku kebere omundu kano no maine tigachante binga kikia roseti because no atore abantu bagari mbaro kuna abashahidi na kikoro chigendo kyato dire Brighton pending bills yechi numbu yanchiro lakini kuikatua ariko manyana kichi pare choma ene ncharo setu kwa sababu ekaro kuika sekete kwanyora ngori keire pare taiyo tariko exist area yo kakino akane ya tuwagana omali chibesi chini yabantu bakurusuwe bango ni chibesi cyabana inji ngira toka ni baada ya miaka 5 tinka hiyo lakini tinda tinga kutumika mamura kaya ne bobe ngoko baginda tenjigwete ningi omata yarenge ngote ningo na bogote ningi lakini tariyo chikorete bintu bibyo mondo motaka ngana byota ete konyanyase sa erigete ayebichigwote ningi na bosi bwanya sa ebimbigo gote ningi buya sana bekero mweshimiwa endete gukwana igoro yejibarejo chibareje karo yere Bogeka na bagonyore pare ngo tari Bogeka kukora ngwendere gose wodi ende jirimo Bogeka ine ngwendere nyakoe ngwendere jinde mbugusero mo bogusero na nyakoe ene nyakoe ngakimoro mwagambira aba musia babande nende na epare ginkonyerosi ekiana bagonyora na chionsi bono mwakorre kakasino mwana kina ngubwatira na mole chibare ko cross yao gekwanda ujali keranji bwatai actually ndo tu ataba this because ene supplement to ocho korregas tari budget yeito ene budget yarenge yabanyene na kikoro chetu arete misuko tuagambira nabashimu abande major stock cross ni chipara chiri chitanya korosi wa woso monta korosia tai korosi metaro biya drainage eri ere guchiasa chipara cheito because na mego toka no monto ochire okunire para yake una I'm very happy na abantu bamatongo pare njaro siku yarenge yakera ngakiro mushimo nkibaga ninga motebye pare style yako rosu teringiya ngatebye abana njibari para ni yaino ni no mongweta kibese ni cheno chikoros tin onye te koros ku that standard motagete
akero mheshimiwa simotebi abantu abakorosi pare teri buneta kire korosi so that mheshimiwa intervene umuntu uri arosi pare Bia kabisa mbia mano mwanju muri on district bekarto ndata kumurekera kartore na Richmond Manani korwase ward ya Bogeka nero mwe bono nero mudene niwe mwakrishi wa ward ya Bogeka karto ndata ko kwanera twakwana iki baro to nimero beri kibabegete kubwatero to zebirina ambare amo no mo chumbe weri yekera national baranjiro ejine jifidaro dige chikwana ujase bara national tena babwadere na ba mzie bande bali babeka ina se ward ya Bogeka iri kwanera chibara ngusose ejire korwase zebiri chamusinga teruna bending bize ya majirgo dire ya kama gendro ko lende ko jakara chi kibere ko jibosia abono bara be kemero berio ya bene kwene kuna ewodi ngabe kemero berio ya bene ko na bande kwene kuna ewodi ya Bogeka ya bweneire asenjira ya bene mwanju muri genda gutoma uchumbe yao ngojo mande je SMS ndo je mwaja kiro toma uja sister ninjiro jega ngojo somande ribori mora aboli ni nyaroja ngo mubolinde asenjira ya bene asemambi ya bona kigenda ujitoma na ajirolire kwene ngojo somande tatura asuka kego bona takana turaenda asensemo ya education sensemo torre mangana ICD abantu bali kirase ward yawe kandi ngakyabe temero belio asensemo ya education ikenero nere nsemo nere de forward ase county level mheshimiwa atoenda sensemo ya amangana ejisem ngiro mangana ejisem ya se ward yao Bogeka bon actually ejisem na china almost na chikeregen ajiregento inche ama former teacher Enda former teacher, I understand. Ni manyete kyo montago etera umanyago chaka wo monto. Bira masomo etorabe to ko ngaina. Abana tuanyori. Amare maerire. So investment yo monto ra akore uno muibori ora abana bao. Nechisem. Because nabego to kanangwa anyori to me bigase no ebo to chiri botare. Abana mbara bago cyo wasomi ngora ni kibasari abana bari ngo kibare abantu bayina nabacha kokonya abantu so nje nara libaga to kunya gutwara conflicts na abarimu nga form a committee ya education ye ward abo tari bantu nje to kurusinga abaremi diganje mba cyore batenero boremi abana abarimu bare retired senior teachers who have retired nabona achete ngareta abande bansometi ngacha ngarosi committee gaja actually muisone ntu abwate meeting officiale umate kanaro se committee ri education officiale ko ngani baga bamanyenga so is in place na ro teneta mangana education Abogeka in case of anything a committee ri na ko bansa re botarinje oikamba kane chigasi echi abo banje bika tingo nyara ko tenna kerase tiganda ira nerio slogan na bwate kare nkoira ni ma kana ko bodi chukura na ko teba si mimi sisi tari yaye tari twensi biya sana bono oikan cooperative banda bonsi asega si ringo kora oyo rensa monye tsemi aitenera gabu ese moyo boremi tenerabu ese moya afya ya health teneroro so nimbwate emikakati na barabo na chaka program yoko ira abana chi school a transition ningena nitena ina nira abana na ina scholarship na bara almost abana 16 bako soma chi school chiri locally gari abana mbare ba ina chi school buna bona nare aero girls na ira abana tenwek na ira abana mbare cardinal mbare riotero mbare nyaore secondary. At least I've tried this na reko nyara na te initiative ni ani igeto ko initiative ya biega taribas ya county taribas no ni chia won be sete yaru no ni ntu mushahara buna ba MCA no ro ba go kwana banya ko nyora no be se chiabo chiribata ke ire ko nyora aiga go iko akesa yao ire beyond so that you're kanere no bante ground be senchira cha county ge chiriora tebenga bona na nyora no mushara oyongo korere kenso meri abana ko no ambabwata abana echi nkore ngeru ario yoruarete ne chinkonyera abantu lakini erio gotema kiriege ko konyora oteme kuimiga so that yo konyera ababande by the time to go chaka to go tware budget yete Quran no chora this is the best government Gusii yani ira benga ya twarire because abantu baroro
especially abare elected ebare young so mbabwate visions and these visions go ikoma to ikoina gukire ngokiri omoko bako mubuko engitie koromero mubuko ya gulikoso yo kiziko biya sana igobona se amangana ICD abantu mbayisaine bamwana ICD birasi mbisaine ase wodi birasi mbisaine like it's very unfortunate school when saka primary ebwate kirasi kere kama baka ina na mabati because of the population here abana so ebirasi beto BCD bisaini ntobwate mechanism na release through the supplementary and the main budget which is coming in June ntobegeta mangana ya ECD teachers whereby ECD teachers babone to come employed permanent I never pension because again taking giarengo banyago teba the last assembly ja 80 but both banyago teba ngatibe senchi oturari kere bari mu aba permanent so we agreed boni ga non masin to 80 abari mu abache bari ko permanent and pensionable igene kigende tanga to 80 because kwa abari mu bari o mate shule wagote shule za chekechea ari no mwana ago chakera ari no musi ari no oboroso bwakere gento so oboroso buri kurunsa ari abari mu bari they are underpaid by CD birasi mbiyo abana bari kwanya wachicho bago tumya ne chicho chiri cy'abantu abanene abari mu bari yabiri bayi muki umwana ori bamwirese bako muhiro umwana ori yakonyera digera bamaye ko muhira ni class abantu bari bago eterobo konsa in fact imagwene to waka nchibesi nyingi go etani mwana monde wese lakini rende with our county government na our eboga na simbarati ntobwate mikakati na kia bari mu abago chikoba treated na kibirasi bigo chikorosikwa digera abana bari bayikorunse nari umwana na ike school bambiko go chikomutura ngagende school takorera ogoka uchira ari so amazingira arama ya to mutura ja korera umade na kigo umade kigo abana bari bago chibarera okonyo umwana oria orunka hawo ike school sachine tabwa none onarte potia go chire ajaga rinka lakini nyo school te potia itakorti teyo bono mwana ori chigoranga njabana bari bago chigonsekera tigatorosia mazingira ari echi school chiri chi preschool chibeguya so that umwana nacho abwatonye playing ground kere buya ebintu biro rago chiesera umwana otware motisha yoko gende school bono umeshimiwe karo kwane ngakia bagikabarabe no kwegena bana ayo kwana chigikara ne kiagara kuruma yako madirande tinja ngoreta umwaka onde naro bara nonte iboyo ngamba twaro kwegena naye nje no mondo kusema na kutenda nje ni kusema nje ne bulldozer tata nje ngo sukumande bintu oyo ane bulldozer kabisa bintu birobyo boy kabisa bono onya na imokiga iga bana bare polytechnic I told the polytechnic ganyore mwarimu manager or a very good person, a very able person. School area, we need to tell abantu baito understanding institution iri ero konye community. We make use of it. Abana ntu areta a driving school nyore. Na ate bria abana ganda na registration. The rest of the fee we will pay. Ayatinga ko beko mwana isiko na yabanga ne school dropout. Moire polytechnic era. Ya orokyo bofundi. Chi factory ngo je chire gango igoro chira achi nyingi. Ocho nyoro no mwana bwate na ma no wiring. Omwana na ma mechanics. Na plumbing. Oroche anyore ibaru ibyanya ko konyera abana bandi. Engo ikatura wasi polytechnic onte ina irenga chira se wodi ya orokintu zara kora sense me ya birasi bizidi. Birasi mbire kwanyora bitaraera. Byaga chiri bigatirunira. Ebinge bire. Biro. I think I have one. Getting our primary, so I'll complete it. I'm an contract that I can. Lakini nchenge kore. Kerana kore de ndakanu. Ekera kanirwe bastorosi nebinde. Biasana watere na balimu baisi dimbata kire kuri gwende kyara kwanirwe kono ngorore chimu ya eta na nubono ngakibona chikuru siegende mwana kina abari kiru permanent nande nambe saine ya likirwa se county executive na ebono bogeka bwegera abantu bawo ekaro maito Germany ya mangana education no mwamsie umbaza oriana nere kermo kubatera igende kena ngechiko ikerana abantu baje kuruta magana ali jana dedina bono mparali ko mutinyo stoikire mutinyo abantu ndonda tembatebi yani bawo tebanga boy katogende unity we have a unity of a purpose ari ase muri erinto igwana ine no ko igwana to igwana ine eringa egento kerenge to common mwananchi
gwika turakea kibaumbere gwika abarimu aba barikwe gusa ngento kiarengo it's on the allocation y'ikibese nero yabwate shida lakini bono kibese ntwa kinyorete sikire kibese asinare konye kigo cyebintu mirenda kiragote binaki tinda gukora speculation mugabana yajatebi tigo gabana chabatebi ngikego kigokora ki because bunanje uri manyete kibese njira asinare konye kigo kya kiko nya koira ncingego somia bana cingego kirika abantu tiga tokonyara kuvuga to umwarimu orio preschool ngo omobegete for long nkwanya ko observe umwarimu orio atwayo omoyo no buja gosomia abana no ikatobeke mikakati abarimu bari barikwe permanent na pension biasana ndagete bana to ngokorera turabu watebirina ibintu ne binge bingo gwasyo ruwino mugabana inumuna ba MCA ekeroro yo mobo ebukerto bata ba MCA 71 ase county ya Kisii mpaka nominated na kimoji ko mugabana support muji kwena ujimagana yaya nere ukare okore binde bieka medene jegerire abantu abako butero 300 bakwenda kakebe na yaya no mugabana kargo itabana baito oseri abana baito inubuna buna yo MCA Bogeka ose abana na kimora umugabana support ende binde bibone kya kwaro n'abantu bari kuri gwe ward ya isari yo bokabaragete bwalengo buna boniga we are united no unity yaito eroro gokonyo mu Gusii ekarero gokonyo mu Gusii data oye nenya gitariga KTRH the last 2 weeks omonta abwatu omonyagitari geto omogera kurumingori akabwatwa are tieta go operate omonto lakini atari munyagitari akahererwa omosigari gete omosigari akamenya koina na maega bakamurusime because mama idengi bare gokora so omonto buno yo not because mambi mamo minago chikorwari momuro minago chikorwari muswati omwana wako chikorwari gusina ayo monyene omonto utago itomonto so otomonto ikagenda turikyo munya abanyagitari bari ngatubwate ga bari qualified niko wekabagenda Wote wikabagenda era abantu bawo nabo bari erwe ya moto for example Bogeka ba kirusigo norutama titiri titingo rutamagena because omonto uri keria somerete tigaye keria somerete bya kabisa tukore sama iborte kare tukore school masome je SMS yake yo tubaye kwenda kujia sema ya heriti kosamangana ya agriculture lakini tura mangana iborte kare ngakioro bereti engwa kwana na gwateire abantu bari basire iborte kare namba okonyeka ngakiase wodi yawo tukuin kai jaba sae bagende me monta bugana na karona nyore no negridi da kwenda bodekede mundra ba kwenda somi ibintu bine byako boka ngakiro beriti ase wodi yawo no ari polytechnic eri ko inikadi y'abantu ba scholarship of which nine nire nimbwata abana boniga about 22 bari polytechnic of which nganyete ngo kwana turamangana n'ibasari ebasari kego cyatoko ba chibesenje naho de chibese ni chinyinge nchiro mushima ngajere so beje SMS ibirisa tarafu tumakwena to kwana mangane chipasali ne binto binde asimambia bano mwanju muri kugenda utoma SMS ya asimambia boniga litukurana ni gotora ase ward ya Bogeka kardona Richmond Manani kurwase ward ya Bogeka yigo toka ase bunga ya tujaje South county ya Kisii agenda tutwera nali agenda te kobeka aseseme litanga to jagra bara bana to ajira sensemo yejisem nara gotoma adena morning Ndizi TV honorable Richmond ya Charles de Terego okay Richmond is doing a good job morning Ndizi TV honorable Richmond is doing a good job is ever with the people with the passing of the supplementary budget we are expecting more but from the start is a good leader aendelee that way yakuruga kenguru kurubogeka awatana imirimo ya mbuyore ogendere boigo buya kabisa Ndizi TV ni Ezekiel Nyakundi kutoka Bomeroga nauliza MCA juu ya pasadi ya driving school pale Nyaore kwa sababu nilienda shule wakaniomba pesa na sina na ninataka kusoma so anisaidia hapo breeze yakari ko boli naenda Nyaora teta mangana driving Bogeka
Zekiringo. Na goro kune Ezekiel Nyakundi. Ezekiel Nyakundi motebi yache aenda obisi yana ari kiruri irube. Go iko enda obisi yane ori kiruri irube digo kwene bongo digo gotebia institution nga ninche ngotenera obisi yane yo muhimu siye gotenera. Motebi. Igo batabwati irube igo nabo nabakonyora mabori buna. Igo Ezekiel Nyakundi kwegurina genda obisi yo muhimu gende obisi ya Richmond ori kiruri irube ogo ikarende ebe na gwatumira kuri obisi yaye oswe werikie Ndizi TV ndege mosekurwa geson ga kika Indria Screech my lifetime MCA to come for public participation for the development plans. Then ask ga kika Indria Screech my lifetime MCA to come for public participation for development plans. Tu abwateri otero public participation ere arengeri otero ngai arenge. Just work or even not even a month ago. But they are chaganya na chaiwe and the ndege mose kubona tegama to public participation yende yamagendero osio korro mheshimiwa to Davrina mbatwara nandiko njiro beri mbarakora njira era ni medena njiro beri ya se county ya Kisii Cynthia mukayo dena mbore mheshimiwa kaki abalimu aba yabereke gokwanwa bunango konye kabada lakini mbara konye ko kaboniga nande bakuro moyo gakimotebi hayerere asengane yakwana. Igoriyechi abarimu bayisidi bate it's just a matter of time. Tu aetia. Chibe se onyengeri ko ba boninga because ne supplementary yarenga main budget ngo chakire ngo likubare. That one we promise even the governor promised. Saro monyoni adana ngwande mheshimiwa oino MCA bwabanto otokonyire asege kabero option to semerena buna atebire na barodire ase ebese konye kuri meragoji bago chireta igobono ntumaite na magendro ngo barase wodi yeito yunsaro magotebana na semerede na magendro ngo baro congratulations mheshimiwa anachituma zana amesema ukweli ni Vincent Okali Makoli obufu akonaro ya kusaidia agoteno bwate ngoro yogo konya uyakoro kuna Vincent Okali Makoli enda gutuma SMS chino asemambi yabone ngenda asemeri yemitandao Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News onya jinga kina boto tweet Ndizi TV News bo ekengal ya wenda gutuma gutira se namba eira se screen ya ugarabu ekangonya ukwana yoni onde dencharale ngika sensemeri ya Facebook ndendo rembara yo na barba tumira SMS ejabo tuma kwira na sensemeri ejpasari atudenga ki arobereti kera na ndrete gokonya abana se sensemeri ya Bogeka mbya mano mwanju muri ngotore na Richmond korwa se wodi ya Bogeka ndrete ko tutebina na ya ndrete ko kora se wodi ya ekrongore na sensemeri SMS nindo jeju ya obasi yodena watching live from Bosanza PAG ine nsemeri ya obasi salimia mheshimiwa Manani ni rafiki wa mheshimiwa Mwaraja adena doba kwa ni korwa nsemeri ya obasi majority eju ya obasi akadana tukuboli mheshimiwa whether they have any plan to deploying vocational training instructors na rawo the anasema instructors bali bako somia se technique na bongo kwa ni rororo Evarina tuma the ano alime yumurobera na good morning showing ya kabisa MC Pachora 003 out there akondani ya show kama kawaida Alfred Oga the ana Senator Alfred Oga kurwa lianya nchenga abosa Nyamira the dropped in ki abe mbuya emiremo ego koru kabisa naro kuna Edwin mukaya the ana bwakire bya Ndizi TV kaki na into toretera ba MCA we county ya Nyamira na barobara kwana uya kabisa Edwin na koigure ninje mbaligi na barobaje kaiga batoherere ali na barobara baroberti ko korase county iyo ya Nyamira atoira ntokwana jipasa to mauska ujibo sipasa jojo kioroje njiraja ko kaboniga wateira na njije ngakiro berti na mbara byota kire kwegwa ase ward yao chibasa ringoja chile wiki tarakora wiki by Thursday I'm sure konyoja ikide twarenge process yoko kora procurement yo ko upload the system so bin de bions puma de mi boate process o tu aiti chibesa ntu actually no chibesa chigo chie basari chini chibesa chia vekira asegete chia rego chikoirwa na abantu gete togate bigabana kare tu isananse to kwa na gabana gate no go ikatwa abantu gete basari because muna na kwa na kare na te binga e basari yani go somi umwana kigendo kiamana
no tatuara nyumba no tatuara chikorobe cha abantu bakonyakomya gwagaje somi umwana inere investment number 1 because chikoroba chiri umwana na mutenge cyo goja chigwense lakini umwana amasoma mutenge chitokorti toiyo so chibasa rinkoena na tore na chibasa chichiko chikoena no boniga is because ne supplementary is 3 million kere ward as a 45 wards so when we are anticipating toko umwana umuntu mutaka lakini umungaini mwana mutaka lakini umungaini abana bari bakoba abandi go school mwana uri to nkyo ko mwere basa yuti ko mwana uri umungaini na wowe no konyora abana bari go 40 class wanyora abana bari babwate chi throughout ko form 1 paka form 4 oito takeri ko mwabasa obwene to go advice bona committee iri ane go chigocha echigwa advice omwana buno oyo onye yaikirega improvement teyo omwana otumwire tertiary college orokyo bofundi kene kiramokonye torigerie talent omwana wiga to identify omwana oyo obongo bwa embori bwo gosoma onye embori bwo gosoma torenki kitoko mokonya at early stages so ebasa rie kare goja tige konya abana bajya bataka ngakyo nye kubwenyarite njetini ko jugo wala onyore basa kwando yobori instructors ba technique barabunga kiroje mbaisa ini gose mbaisa ini nkori kubare already with the previous government mbare ba akota application bakaika sekete batakire kwa igwa maru kori ikwa lakini process ile kaba halted ikatenena boniga ngojitori ko imuka igoro process iri ngo chakere abantu bari bakore bari ko because ko ikatoena also enough teachers because the population bono maita abana ba mentire bono junto gase ne konya gusukuma abana go school mwizo ne ngwaro jana gabana ga igana the scholarships ya abana mia na abana ngocha bari no CS machokunera atebete nga abana 20 so we are governor alone is targeting abana 500 in the whole county so 500 we would na ngonya gusukuma tora amasomo so na bari mu abagoika bari kwe abana bari bago chiko bachi drop out area bache school area be horokyo ofundi obwabo na orobo bakonye buya kabisa mheshimiwa krato andata kumurekere wodi ya Bogeka genda utuma SMS yao wetera sinamba igora na bumu bodi diragana kumubodi bogoma bongeza ngakiro jakorire na bogo ndina akorengana koruguru Bogeka ire ngoko mwasi 10 stina bogo ndomero ndina 10 isano ibere na bogo ndomera na ronde birizo ni ura mwere amagisi ayo kerongo bortigoro ya 10 pano mheshimiwa nataka tosuka keigo toraenda sensemo ya agrigaja toja agrigaja ne de forward ase wodi yao ase agrigaja is a backbone inga kiroja sensemo ya agrigaja nani mero berikyo begetirinde abare mena borba konyeke asensemeri nanko boli ase wodi ya Bogeka inki inga tora indende va agrigaja yensemeri ngirojige wodi ya Bogeka arinto bwatigendo specific lakini karenga kiyara itire yakare Bogeka nero yamanyire ko soka chinyanya chiyare kwansa na ndi chiyarenge chingiya ase county yetu ya Busongo yarenge Kisii district that is yarenge in the late 90s na late 90s towards 80s 90s yeah no ni chingeni chisukuma chiyare ko amabogeka egware ko nyore sukuma literi mona bogware ko isaranza morage ne family lakini boniga because amoyo tu achete ko nyora amoya aya nare tu arare teretwe abantu bagachaka greediness bakareta amoya aramabe amoya aya gachakareta a lot of acid serira barieito diabogeka of which tu ataite chi expert bono munanje am in the process yoko nyona chi expert get to identify the kind of fertilizer tora atumeko singo tora atumeke asamarira barito so that torusi acidity eriera ororo tunyare ko twaro bo omaite tubwate omare mara make so samare maya makumo na boko nyora bwate like obo mubore like totema avaneka gaiga omundo no aka bagerita abana bae akorema once no ba a family abantu almost 15 so abanta barira bariri badu yanyara korageria abantaba ncharati yaba so igendo togo chikokora major igendo tu akora ntwari kya banta moya ari nara subsidies chirichigo chigocha chikori muna bono boyo it's expensive ngosime katore boni oboyo it's 6500 per bag
lakini previous last year iria moya aria serikali achita yarenge serious abantu ba ordina moyo ba na 3500 actually arenga the best kuna boy bu arenga DAP apart from bori ba tarete ba go denga no organic bori bu arenga buna echenge bori bu asariti bintu lakini obo DAP no boy bu arenga obuya sana so aive serikali the national government yare gwancha yatoretera boy bu na bori bu na boni ga abantu baitu banyore na ngatwago kana ende charantu ntoko kaninchara na ndo komaite Gusii yaito na ere county njare tanya gwaka na butoko nyoto bwate ndage irenke una bona abangi na bana ba Bogeka igendo ngo batebi kakyo yotabwati obuyo oyo tabwati obuyo lakini uri otenete na inche achanje kingora igo oyo tenete na oyo otenete na inche aki mheshimiwa wake peke yao ongeta mheshimiwa bantu bonse no bantu bonse lakini mbaro omatigango ndago tebi tata bure tu ma de kana ariko yichukura na ariko tare nyumba se nyumba na ende botuko na ende nari enchara yagete manya go ikanyora ngo ikagesiri gendo gomera kana igoro iru murango botuko jinsa ine ya botuko ne suguri ibwa erose tiero ngori na yakobona naki ngikia baga ngaya tata ka kintu bwate kende udeneri kero tu anyure gari kaya abana bire namanya gosogo na ende next singo rusi next beguni yari rense abana barayire babisiri chianga so gaki to nganjira gaki nkonya abantu bunaburi tangani na bogo bakoje abantu nakira gode abantu bare barabataka bari babwate imani na inche nabunda ite korusi yari mbagorero nyono moito mbagorero burangeti noroje make sure basimikire ndagera bakoria so that ba feel pattern pass ryo bugambyo ndo bate extension officers bamangana agerega janga kibano ura ngakyoje kubata na barabo onyona baje ne county yani ward yao bahegeria abantu igoro yoboremi no bwekerera boniga actually by next week I'm still going to constitute a committee ya agriculture because we get are no na go dey boni bintu bune bigo chikocha because ndate ko make sure mondo bwato mugondo yore miru ekero mugondo yore miru ngia simegeto onye ne mbusurata bwati tori gichinjira ko nyore mbusuru njira ko nyoro boyo so extension officers ekera bagocha mbachi go etemi chime bago tara go identify chishida bari mibaito babwate amatoke tu agasimekire ari are kwa mabuya oburwire bwakire bwayetire suizo tubwate bisukari bagaruke biganda Nabia take the center stage. So meaning in the coming years already Nabiro bin Dorigo Chukotwa. So we got to the extension officers at work. What check Kibarone na ki problem nga yabari mi abago feseri. Oboyi bago tumekobobe. Embusurembe ba device yabari mi in advance. Buna boni mburego tu short range so say long range. Baba te bimbando kibabwene to gosimeka. Nchiri chigo koribu ya. So that bare te when they can even invite the companies. Echichi ko nchi seeds. Una Kenya seed. Jao pioneer. Baba rete base mi yabari mi yaba. Nkibabwene te gokora. Buya kabisa majumuri rekardo ndata komurekere wodi yaboge kekardo mheshimiwa Richmond Manani nataka turanda sense mirinde studio kwirina so meje SMS chino ibirisato arafu tuenda sense mayobo chen to kora sense mayobo chen tumewaso sense mo yejichiro na kiabegeta mangana yejichira sense mi kwende te turanda sense mirinde yomo tumoke otora kwan choshwa nerara kora birita to kwirina ke SMS chino chindo chima tumirega njiso messenger ya yobo kiranu otoskene on this TV wansu bomausi Ndizi TV Ubwansu Gusii Oboremi nobonda numuru buryo bw'wesemya na kwimanya iguru y'oboremi bwekerero matogenda kwibolia nga chisaga neke meliona litekia botambe kurwa saba kuru baitu chisaga na no maite ekerutete chitioke buye gose chance buya nigo chiare kuye kwa ninya nyini elindi elikuwa manye go chiribuya tali chese kuizi to koyega twakaranga segasi ali chisaga nigo chiaka yekirubaka kwa igubwa nsukigima ne omwanchu mulireria ekero kuigwa nga chinyoni ao anane mono chimba chingeni chege sare chinchugu chiombe chia mabere aina ya matunda asimekire meyeliro bali Gusii imanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi
asama tukamange nabaire ngo batebya nga oboremi nobonda boigo oboremi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amwe norogongo rwa Gusii nabaire ngo gotalia imeyeri bali ya Gusii imeya Naikuru tabaka Nyalenda Gonga Nyangoso Embassy South Mogrango imeyekerwo bona nyogotete boigo chikuye Kinsaga chibuigo nandi chikotyogerera byana ndoli bakoigo bwansuwe Kinsaga mbwate imeyo morogorio yoga oboremi nobonda kire Jumatatu chinsa ibere cha butuko no mwiroro rituko rya Jumanne. Kisii matmega ne dukenene yobonchoreria ekonia ebinto au Ay tata kure binto kume bite birasiga tubwate binto bya electronics buna chi fridge chi dispenser chi washing machines TV sets chi generator chi microwave chi ufas ne chinde chonsi baba tingoria bora nge timon to ngai kwa kuze nusiza TV takitana na aligire iri paka nabiru moko kai ngoro kiregento ya tivinero digito kirango sibirango tubwate birogo net mesa cha dining chi sofa sets TV stands ebitanda coffee tables ne birogo bya bisi ebirarero buna emeito yebirengo ao chi duvet amarangeti chi net cyogotanga chiumbu ndobwate kai eko aye yadi joko meta ko tika mucha beri si bedroom jirara si dunduru mara moja makora ni chianga nchiro chia latest design echiabana abasbati naboigo abasacha bona ango surprise mucha beri yange ngiye ya maskani ini yoko tengera nyumba gari kitori nyumba aria ya boko ni rais ay omudia ramboyo yenje ngoira gaki nyembekera ko matambo aba biza bangonza kera kaibale baba mbeka nge bitebwa ngwangu yani liko na nyore rais bono muito yo kumbe ebito no bire ma ebito muito nyorenga bono Kisii matimega bono ngoliye buku aba biza baje komita abure na goroma tembega ribaga ryo kwegeka kigari ndiro rigare naboigo oburendi boisaine nigo togotoka imeyo mochio Kisii epare nene ya Kisii Kisumu barabare na magacho akwanza Kisii matimega ga mugore binte biraisi bobe lero ko tuane mukane gake the only man saver in town Ebundi engia ni yekorekana rituko litanganie agoika semeremo yao ne mashini ya kutumia gosobosera bwemeremo yao nigo bokororekana magega yo gutumia chi mashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo mu Kisii nigo bakonya chi mashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine eruta machine chi battery chi machine chogosonera chianga welding machines chi grinder chi power saw wood working machines chi chef cutter chi tinga air compressors submersive pumps chi water pumps chi generator chi solar panel chi engines chi electronic hood and plane nichinde chinyinge batarire aseduka yabo iri asebara ya Kisii Kisumu highway imeyomo Kisii asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 naboigo mbabwate duka yende angenebingia Family Bank imeyomo Kisii bakeresimi ase namba enoti isano na ibere noti isano na isato ibere marakane gose enoti isano na kianda isano nemo inye isano na isano na isato isano isato Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. We love rocking,
esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bw'iki matatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bw'iki bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari n'oburema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'okwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyose uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurigera y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chisage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mbia mano mwanjo muri Ndizi TV akatora sensa mirende ye student iranire iga karto enda ta komurekere wodi ya Bogeka karto no mumzie we wodi iyo awato erana ali abegete miroberi kya bekirase enseme yeri kwana kibona wodi iyo ya sasei kya kiro mumzie na tagete wodi ya yabe ntangani ase county ya Kisii onena bete miroberi ya bena kwana kine county iyo ya kinde Joshua Mukaya ningoroje okomwakera mbia mono mweshimiwa dena mweshimiwa oyo nigabwate wodi ase ngoro yaye nande nigo tosemberetire nachi gukora amaya oyo Joshua goteba boigo asimambi ya boniga Simeon ogeto adena bwakire buyumuraria mbuya mona sokoreto mweshimiwa asimambi ya boniga nando toiro gosemeria igoro ye wodi yaito ya Bogeka nigo tosemerete bina amatuko ara abobisi oika wodi yaito emese ninga tani gata kuri kemese ke usiume tindege kiara be komwake lakini ni eria tena etakeire emese Jacqueline Barongo adena bwakire buya Ndizi TV ngwaniro mweshimiwa gaki mubori ensemo ya chinyagitari amariogo ngocha lakini ndi tutarigo igatwanya nyora buyangu igatora senseme Jacqueline ndi tukwanire amariogo asensemeyo nara kurukuna hoga masi hoga adena bwakire buya Ndizi TV biamona somogenia studio yo nere wodi yane na engineer ngwetogeria semeroberi abegire chipara chisekoroziwa mechande ndete kobo abamura ba boda boda amono bonjore nigo borakine ase wodi ya itombia mono ekero endete gututumira uchumbe ya simambi yabona bono esali twakwana mangana agirigaja dibono tikatoso ase nsema ijiri because product ejo mweshimiwa jigorwa asansema ya agirigaja na jiko gana chichiro turalinga kichichiro jojira se wodi yao ya Bogeka umweshimiwa no chichiro mbiye chire chubwati mangana gotati gomate chiro mbwatere main ne ya Nyakoe ne chire ya Nyakoe ndongeri ya kora kana kwanza mbiyange kwane mwakora wajori obachori obotu akora bantu bare bata understand tinga Nyakoe ya rure gusena Nyakoe ya chagete Nyakoe ndubwati Nyakoe mugusi otubagaine omugusi gochero gorasi chiduka chire odiere Nyakoe ward mumbu arise chire ria gachina Lake Basin ere Bogeka ward ona gini Nyakoe koroko bone koroko Nyakoe because eroka erieta lakini yakero korigereri who are the biggest donors of the biggest nini stakeholders be chire nabageka Ikono ege chinjio yeko ese nyameko nyenywa ekere Bogeka lakini nyamanga yekonywa Nyakoe mumbu ono mweshimiwa tura kwana lingania no lakini hata kwana tutarachabu so abantu aba baruguru ba Abageka
nabo bari koni chinyanya n'ekisukuma yache pare ya marani yaria igacha nabo bwate echiro so echiro eria enara go kwara ko nganjira kwanire igoro yobochori obwere kwana kego egento gekogera bara ntanchirana na barobwo turangira nambaga wana paka bona tingwanjira sasa wendera because abantu bari 1971 mini asichete tukuna Gusii County Council abantu bari bae ntamare mari ku County Council usudi banyore chiro okobamba bwatese bari konera ibintu byabo eserikali ya County Council then 1971 minutes yechinji bwati chire type chiri ko ba type ne typewriter paka chimemo chiakerege ndonji bwate abantu bari bakayiwana na yabo mwababo mwaka masabo bari barenga ba moseti babo Teodora babo kuruo mititi bakaya na mari maria akira bana na mari maria echiro yaetwe chiduka chire intact mumbu echiro se chakerte ngai Bogeka eyarenge Bogeka location diyo ma dekare ya bwate tensengi manyako na Bogeka yarenge wode wode that's why ngora akira sene to ne biya mono na areta to Bogeka bagetenne so ekere chire yere Bogeka nkyo Bogeka go benefit kuru echire lakini ngoikatura bonte yemweka lakini bona ejireye ngosabwira abantu banyako bonso de ba Kisii County bakana ninje lakini bona ngota gere go denere bona host yenya ejire kya nyoro mwemuzie bwe wodi anyako ene bona wikade na nyako eno ere bono ara kwana maybe okoba bono njina akwira ni back history tigache umushimo yagi no musani one noroje ekero umushimo yagi no musani one igo ebintu mbiro to bwenete gukora intutweka abanye ernanjira nete na nanjira nete chiro no irari ta kubori no our forefathers abantu ndo bota bagakaba gotwari so iyo ndo nare gukwanira ngenda bwango because of time area uchaguzi yakorwa it was influence n'abantu bayisiko batari bantu banyakoye na batari bantu bararia babogeka because babwate self interest negenda tenge kwanira abantu bayito bamanye abantu barwete isiko monta achorire are daraja official ya daraja because abwate interest chigari chinyanya tata eti chichogwata eti chibe protected na some officials agabagareta abantu chiguni ngakiye rituko ye chikura babwate chiredio obo TikTok obo TikTok bakoroka chiredio call njenganje tukobro ko TikTok omuntu uyo ochana bintebyo akanya gutichi abantu bari ngakerenyane bako issue chibe bari guti yari gutukana n'umuntu nyakoye ni sawa yari gutukana n'umuntu Bogeka ni sawa na ende no mari yakabeire nga omogeka karo omunyako oto omunyagatani to na to kwana omunyagatani batoko so that we share because we are stakeholders buna boniga ekina omuntu abantu barwanira kirandi ari nyakoye umuntu nga yago chigotoka achiko gambe kina cy'abantu bari baumiraria so ndubwa police post yari kibase kigusanga rucyakano bantu bari go chikurubese chichigwakana gentu kirya ekere chiganeri ingana kwa abantu bajore tutari mbali baga majari bantu majari there was influence muiso kubodi abantu bari barengo bamayete ai numo mayete buna moko rota fiti tige chire riete n'abantu nyene abanyene because already ntobwate bina bitete goswa echire rie kere ya ena netwe mari it was not for sale lakini sukuri chiduka njiri kyaga kirari amare abantu baoniri ekere County Council ya eto amare mahaya bosa inki yakora bare koni onye bata ite koni bari kuburi abanyene go sembarti yare baoniri gurende back because na mare mabo abantu bari they are agree abantu bari they are so bitter mambi yende no chora nage kwana mambi yende onye bintu mbiri koira na ovuichi lakini ma tengo chibire koira na because ntu akabegete semu minister koira na bire tore na kitogo balance lakini we need to gotebia abantu baito naki echire eriere Bogeka echire nyakoye ekerege ntu bune kigia chire bantu bari banyakoye ntoko barusia abaye ngadaraja bachigo koraki bachigo tenero tiga ka abantu libagari yabo bare gambira because to kurwari cyo bagambira sobo ekigarukia as long as no mwemusie tingwanjirana ikobono wevo waneri abojori botuguterware gose bari botuguterware kwana nebirenge abojori obonyamburi go tuguterware to bwati chinchira ibere ntu abwata amabaga yo nominate abantu
but tinata itoka in the direction ya nomination inata itaba abantu abanyene why was opposing this nata itaba abantu abanyene batuare chances nje nabwo the preferred candidate yani nata itabe lakini nari gocha ko umuntu uyo piwari no monya koe nari gotwara ta Swiss nari gocha ko no mogeka piwari nari gotwara ta Swiss lakini nto gocha kugambira n'abantu bakoruisiko aya wakanire apart from nyakoe chiro na nimero birima na kobeka ne mwena kine nyakoe ya kinde ani njiro kire ase wodi ya Bogeka matongonero matongo konyere chombe n'abantu mbarontu abeke mikakati no mushimo bo mate bo mariba mushimo Tirisa this must Tirisa the former chief ntoje tawrore na kia sari yeko gitwa because yere boundary ntoje tawrore na kitoko kita so that to correct revenue because we need the revenue so that yede asari ya develop na bone shed nere ra osiri ororo shed ya mabati abutogete nusu actually I'm going after that contract orengo ororo aira nichibe se gusaka ora asari because to waka no ya serikali otigere project gati amabati yako nyakoiruka ra abutogeni ya na chomondo na bigoti besano mashimo to para sensemo ya heri tumago chununta ninkana jugo kwa ni birengere bya bigoro national government akeigoro rende ndroje raira nando tebire na nguchenjare mbinu to jugo kwa ndra kere nikiana no mwana siasore lakini nataka tore na sensemo ya heri amangana yobo chenu ase ward yao ibirengo biro binga kyo biroje na nimero biri kwa begire ekwimuke birenge bibyo bachenu ase ward yao ya Bogeka actually Bogeka mwate chinyagitari chirebere mwate chinyagitari chirebere whereby nyaore mbiyere neri ngaboniga resources chia tate chiko ba located to maternity wing so that to 24-hour operation because it's a dispensary but Matongo which is an health center what surprised me some time back Matongo konya mariogo ekoegwa aekoegwa mariogo a level 2 lakini kire health center bwene ndako kwa mariogo paka ya diabetes na ya pressure lakini wone kana chikori ngo iko ngonyoro muruiro ko naki ngaya diogo getendi kovoria ngode buyaya iwe the nurse in charge ngomo bodio ko those documents are forwarded ngageta boni ngane chichake ko wa mariogo na health center so odonto bwa scarcity ya banyagitari ne problem tari buna bono nurses whoever scarcity of nurses the whole county ngagete the next agenda governor kabwati no korana kitoko nyora abanyagitari n'abanyagitari aba go ikabaye process bamanyunga they qualified because already ndobwati chikwake ne chikwake chomate na chichi maintenance chinde no muntu otakire go otatakire go kwa okwango because description area style yebekire tebekiri buya umuntu no nywa marioga mangao ni bagare kunywa marioga nchiragete obwena so ikina kintaete ngetinda diko ikwanira gochima gavana na chage kwanira do discuss ya banyagitari na nyora of course it all depends no montoro obugambi onyo montoro obugambi gako akiregea tu kidogo kila kitu inaharibika lakini boni ganche I'm working nande n'abanyagitari bari ward yane bandengete tubwate any serious issue asembwate na asamonta kwanira but then once the committee for transfers gets in place and the department area na change amario garombi yako rendu nyagitari korengana nayo sinaro of late boni ngamario gombi yako rendu nebo boibi bokaro ebokarake actually bokare like 10%. Kuna bokaro. Onye bokaro, bokare 10% because boni kanto bugate spice all over. Na spice abato bugate all over. Na buto kura depend on. Oma to monde kara go de nyare na monyo ne dio go ga koiba. Oika otuare clip. Evidence. So that to eva bitino mundo ya mobugate nere okoretera. Una bono ngware binde bigo tara social media na kiriki arengenya check. Those are the kind of people to bugate around. Omuntu na bako bugano muruiro ga ndororo nyagitari. Ekera chiri nyagitari kume na bugate camera yae ikomo monitor. Nto bugate tabando space kera asboniga. To minimize obibi bwa mariogo. Bia kabisa Wilson Kenawa osoro
adhana kurwa babas nyamaji ni gomba rigireti bia ni kondani kama kawaida timu Manchester United karago ya Manchester, lakini adhana aturigireti ya Senjera bene State Babes ndani pamoja kama kawaida mbemana Somagani Mauls Nyatwanga watching live Naomi Kemto kurwa Nyamira County Jeche Primary School ngwaniro mheshimiwa adhana vanizike sego Jarisi Rwanga ugato adhana akwani mbia mono nande nindo jegaiga nare kurukuna Duncan nyejwa adhana gaki na intu Nyamira mwatu nyora adhana wa muzi wa Nyamira baracha gaiga na mtu ara letira abakisi mano ena maene na abaki abanyamira ondo ena to barigia baje bono na inu batebi na inu mwara je TV na inu kono ko banyora baboya mazwali ngola manyora ngo banyora mano na matanga banyora mano njifora babona ki inu bano to ko barandis TV ngaki to ko barra mogochu rende na baru na dira nyore bago cha asema brand chwaya adana bwa kiro bya Ndizi TV ngwandire mheshimiwa ayua kwandire na maene diga bara arigererio bokurumburi bwarenge ase county ya Kisii bakonyora bagosiba bagotuba ase chibasi agachire igotu akonyegero jasa matuko are bosio mbia mono sintenya chwaya dana gaki mheshimiwa mbu yakwa na igoro yabalimu ba ECD nigo bachandegete ebakomiri mbaka abana bari gokonywa nabo ekoba buno botaka bore emeji bana bari ebago chanchare skuru nonye nirongori ya kabori yalikobekwa bana aba nabo no mwana kuboka oteba tiga ngende eskuru buya sana oinere ni ujumbe yaye atumire asemambi ya aboni Karen kwamboka odena keep it up good work mbia mono ase omweshimiwa asusa ndiruma white odena watching live na gokire na ali omweshimiwa begete tiga banyore jibese ase county ya Kisii erinde bakore amagendro mubori igoro ya macharo naki nare ebisima biri county okunya mbikunyire ase ward ya Bogeka no nyimbura kegoto etora mwere ndi oyo awote igoro ya macha na amache igoro ye bisima macha tayo actually sector ne to bwate problem Bogeka ndo bwata macha sosia manje ndo bwate riotero ndo bwate nyawane ndo bwate na macha yake gatiete taka ina mosocho maana lakini problem ndo bwate ne management the managers na buto bwato tabugati una bono amacha yagwa ku kurvio tera enda sakawe gore kera chiri sakawe goro so that yachi ko enda lower part ya Nyabondo na Gesoni na St Mary's Maegadia but bono none abana aba bari buboka ba koregasi ya amacha they are incompetent because umonta ko genda obeke pambu ya kamaje wanawa waenda otiga chipipe na abantu baito bande babere careless umonda go etiega yata che pipe yata taiko mind gori yo repair lakini mambi ko ga complain nga timbu atima ache but woniga we have ndobuate mechanism in place so that konyora na endo to gamane direct ya wasco abantu baito bache banyora machare pipe actually what we are waiting for again no geto mine tegeiga to aka ni pending bills control of budget at research base chokora development otherwise no gendo kia mache will be of something of the past as a Bogeka ikabono watena mwenda mwakwana na MD ya wasco ngojaode ntwana around actually to ajeno mheshimiwa Bogusero Vincent ntwa gamba nere na tevi she is ready to officers bache bato facilitate abantu banyore connection ya mache kongincha bakane a problem iro illegal connections to bwate chiri chinyinga na macha abantu mbabugari ya pipe na yabusa ngo chibare go akanera ebisimanto chetoreme una boni gani mbwate ria mugwasi iyere Nyabondo matensaria between Nyabondo na Irianyi na enda matanga getare ngaje moisonde nganyoro rochoro ruate getense so I have to use my money boni gana tuma abantu bano roro chifundi chibese chiane ngoreko gotongore meeting oro muchanga so that abantu bari barose ri kwa maje na ri bago fire na kyo mugambi otokonye biasa umugambi bono gwatena inkutumiyore chibese cha semiroberi akake yeserikara iriyo go konya abantu na abantu baje baba go chibosina mheshimiwa Imagine ba kabada na oni chibese ya kureirani nole na kigana chibese cyo tumia turuju nche no mondo nyasaye na nyasaye na aseseneti igoro ye bisomoni tigana o ma te nyasaye o te biga o ma te iras moibe
umaite demo kurwa umani nya sago ko yore mirango na bo gwaka ko gwaka rusi mwade una ki ebiasara mbire no chokore no ta chibando chikunigete chibando chikuniechi no ta twara besi yokogora ko maite supplier o ko mwakire si nyomo chikuninita kire 1000 esukuru ari aseri goriechi so aseri gorieri umaite gwaro 20 shillings keregu ote yo manyene ayenganche shilingi sana keregu ni echira chibasa gwaro sit umaite tairas muibo maiko twara besa naenda I'm telling you magdisi go so keire banki oke gacho pesa te yo mugeka iri yo mugeka ngane ni gasi ya development ngo chikori no ne shiringi that's why nda ko nyori committee echi nyinge na cha na bate chibesa twa gunichi mbate meta bantu ko baro ba chiko te bana ri besa cha igara ba na ri besa cha ngana chinko ira bantu ba na aba diga bara ni chibesa ngo I'm doing this ndongo ko re bindebi nda at the end of the 5 years barari tofauti yobo gambi bwara beiro nobo bamaye kwa mwaboka umuntu ngo moira ntori ose ntori ko moira ni igo tata tinengere tibomzie incheta de kwake miake yane yenya sara anjengo aka nimbwate binte binene ntaite ko chikokora biyazana mheshimiwa byamane tori no mheshimiwa Bogeka akare konza kisana adana ya yere bese wikachi korenda yo Bogeka aina kiuna Bogeka ya bwene mheshimiwa kanda tokora sense mu ward level etobosko ya sinini bosi yake dodorire kange komereza ntokoro berio na kibono okubwatani kwaterina ngori yora balemi obabeke committee obabwatani bonsi watera balu bali no na bali taya ndi obabwatani bonsi nechi kanisa ngakiko bujibwatana yo jiko konye no na mangana spiritually abantu bose obwatani Bogeka bakwaniriyo girimo igore yechi kanisa wachire buya bire kanisa ebi byonsi mbosa umaderi nganandire umaderi na taibonsi bari bakorandia batorigete wanyure na indonyo godete kumanya sa abantu baraba babangi nechi kanisa mekanisa abantu baraba babangi chikanisa chikanisa echi unabona tigankwanira example kanisa ya Nyaore Nyaore Catholic Church kanisa iri ya changiru more than 10-15 years ego changiru kiro mwaka etanya koera kobeka no na mabati actually nkaenda nkarwe promise ngabatebia bangana ari no nkoma to bono no ngweso kororia ne se kanisa iri kabatebia inunga chikura make sure kanisa yabe kurwa maba abangina bari bakegena na wate siasa yarenge ntino made karokurwa church na abantu ababande lakini abangina bari bakatwara imani na inche bakanga chikura boni ngomna to kwana iga Nyaore yaisire koera mabati wiki yonye fundi etaji etana igwete efunye fundi etaji et Nyaore koera mabati ya koera mabati I'm having a target kuikero mutinyo sita ekanisa iri tokore mukore na reta ba emusiororo bagachanga even the governor send his donation senator na atomete donation yae so emi kakati nere mbwate spiritually ekanisa nere kolukubomero gasidie actually nere ntaranyora bisomoni binde ende mbagorere simiti otherwise na bomore ire mochanga na bomore ire amagana na bomore ire kogoto chibyasa boni ngankori gine che simiti mbagorere simiti babekire flow so togende kanisa kanyeri sinare kore mege sima neri aba murabona baroba mbere style getera kini nate batie omorisho yo moro torigia bangao bakora amacha asoke buya sana gwatu de biron tuto tuskasi ni ntuko na mangana igo chigoro sinara obori na krokuna Everine asuma akuboriga ekero mugabana bwe county ya Kisii achagete mirubiria yo korona ngusibiare town county bwenere abagetutu no barakande bakumurta magena buna omugabana gatete ko seria abagetutu bari bare aschovis nga kimweshimwa ara kwandiri ngana elio ekera kurwase ebunge ya Bogetutu tiganda batebi oyo okwana Everine nteto ontegere na ende biya nteto monte byo Bogetutu mongo Bogetutu no yomo obuturu kurwe county lakini mono era de abaraya nene ntu embinde mbiarengase mbiarengo am the one in Richmond inje nga ntebeti Jafet ngama de Jafet yo no moshimo Kitutu not ngate yo moshimo kibagende ngabate bitiga kore etesei motakore bari namba murabaminto lakini mbara abakake myaka sende bara abakake mbara abakake se myaka kibagende is my follow kibagende ntu asomete nere moshimo kibagende and is my good brother we talk one on one we agree on the bituga to kore kana mo de ja tiga to kore tu iguana
So that's why I'm wishing him wakore is 2 terms. Toras ko chigorari ndore na inje gosinga ingo skoch. Tinta itikora kwanire because tiganda ara kore yena yenge. Oire. Ekana na bata boy I talk to governor. Ngamade governor. Abanda abana bagetutu ba minto. Intu akorte gasiamo tinta itiche ko banganese igitokurwana between abagetutu. Na in the real sense ekana to kubwatia. Kitutu chacha north na south. Ntobwate difference muna boniga ntaita mo ocho babori na kichi direct ire nga tobwate kitutu chacha south na chi direct ire nga tobwate kitutu chacha north onye ndiba amanyete nga abanta na bagetutu ko banentu na bagetutu na nga chi post chiri chi directorship chire ro 22 na nga na toete no ni sato to tuare no embane because boniga tobwate babere boka kitutu chacha south ro babwate 22 bono omogetutu oyo mutaita chamo no rio okoba konye ntuto bwato bugabana obugabana obuntu abo bwate mboto konye tibona tuataite instead bagadiba idio bonyumba kitutu chache south aiga osokonye no nabantu bari kire county ndaite ba oyo ko bodi ante bina abaumera they are not more than 15 lakini oga endero goro bari miana so tinda ito to end that direction because ntutu ensina bagetutu tigato tige ko ba misled n'abantu bara betanga no bugami bodia bagasinyukuru advice yarengengi igo tige ko ba misled gainde kendo kenda ke dake yamo nkanyora senator Mumaima is my mentor is my brother odia manyingana na ya tinta ketina haro muntu angego tumeka senator bobe senator Siasa yengo chiesa ne yaye. So he remains our senator who should be respected irrespective of what. Na senator ambaye taini na governor. Governor also is our brother. Omugetutu no mumuroma ne bo Gusii. Na agambete. Ohere iri mumuro kabero yoro mubasi. Ntogo sigonyo mubasi kako gamba bwe ntogo sigo mubasi yongorto mate yaya. Ntwaba murama nene tware ko gamba igere nera abwati. Buya sana. Ntogo chaka kumurta magena. Ngarigera koreki tigatora atenda no bugambi bwa no yo minto mabi ene ntokega netiekero gokiria mbacha goteba naki inu ya mwa bwatenda mwa buna bagetutu ngoro kutorenda yencho emwata etekerege tigatora abaizi time mabi ntutatekero kerikira neseita who knows buya sana ekero tokora kwana bona ekero tokora tindi yake sawa zenze meitje jairake mugabona oyo kabero mugabana be county ya Kisii edivisie misio maribonkwai akarura seseme ya bagetutu twatene twabe miaka 10 obizi na nere aja kuruta magena serikali ya soiro gusenera takira ndakire bona ndirita yali ya ekorena na umugakori ni mwanje na no musanyo na ene musigete ongwae oyo urona amanyete sombogo declaration tituko tuachie tona Mumaima ino sie meeting tu abwate Nairobi nchenere na senator bono by then yarengo mo MP what we agreed tugacha Mumaima gacha como support after irete the second term nki atokorete no nekemo senator yoboni ngabata ite kubwato koboko ngaiba motigete konye na ba ko moramo bono nki kiya chenjeti abeiro muya tigabati ko tonga inaga iga because chinda chiabo tigabara ategero omugako mariba boni ngana ngabwe ntoko be advisor nanga nero gotebi naki ya gabwenda iga kubiko mugusiyamo tari boni gatari ngaki yoko nyago tebanga ori haro mobe ori akorteke ira hali wewe ndi ulikuwa umaete tigatwara chi advisor chiri ongwa atari mobe ongwa is a very good person chi advisor chikorteke chire chimbe so ntuta itiko in that direction that's what roji bako nyakongusa simba ko chiari simba to amate no ka kidete onye no muntu naro tete koreta impeachment yasita yego chikote na assembly yego assembly ko tentu toro so ne banya kwa kamari yogi bako akaisiko gaiga because yobata chire umaete muntu ekero no tekero rire enda kwa atachirwe otachwe ngo igore bororo so chinda chiri chibariete tigachitachwe chikwe abiyazu ya kabisa eka tokore korwa sensemo ya keronta tokore county ko kwandore raira na ruta keigo umwasiro bato mwasiri bono machogu no mugabana twarre bongo batemire go chamo ngakyora kwanne ngane no machogu no mugako muya machogu no musanyone na machogu na ngangende yodie otenna lakini nkachukuriwe the lower party ya ito ya south UDA njare kone kabuya I even talk to ngokwa na torigo ya president is my friend teka tu akwa na nere ndere jingo mo devina kiga none kera ko nge bisomo ni byogo jako minyo kama hata e campaign
ngamandeti kang'enda muina kandebe wish you well. So machogu gocha kokore gas na governor is not a problem because once pinech leader bono chia Gusii. Because mba bodi to governor when machogu came second. So na bwate followers by. So interest ria bwate tigacha bashe na governor. Governor achikore for unity. Yomo Gusii. Bono nanga buno ngo hagochera. No mangi hagochera ime. No abanta abande bagochera ime bonspi. Buna as Gusii leaders. Lakini tigacho section ya tumbocrats mojugo isaransa segete ngabona monge go kashifu mogo debanga ki mogo debanga bono inu abagusi motade wependa ko se president William Samoei Ruto orimanyete 207 inagete kura 207 inagete kura Eldoret North as William Ruto akartaki arenge inche na arenge among the strategies baye orimanyete ori omaete konyengi kegendrete tata tikabara irangora simba arati na William Ruto. They talk. Tigaba koregas. Orine president ye country, orine president ye county. Ebyo santo international raira ngote bari na bono chinjire mbinu ate koranga kya osukuma William Ruto kera de no bwa kongire asinsitu ya Kenya. Rona serikali ya Kenya kwanstira kora miro bili ya ebu. Ngakyo kwandenga ni. Agendera maandamano gosiba igwane basorubu barorenga kinse okonye kwa ujesa mtukarubusha. Odio taramanya raira na rora morame. Ruto ne political student ya Raila. Na Ruto understands Raila mono. Na Raila understands Ruto mono. Utobua. Utobua. Bone bibindu toko nyagwaka tegerera bario moerio go ikarute kanye. Umaite master ne master. Una binga bono nchake gwake riogi iga. To jisene tanere master ya. Egerare master ya ne. Riria gwake riogi ngoma de ya master. Awe riogi rio gwaka ndiri buja nga yoro to isaranse tokwa. Tokwane. Tokwane. Na moeresa. Master ya nyigwa. Nacha naturi waturia bono erio yire Raila gwaka Raila freedom iri tubwa to wenju iboniga urate no akana no musigari orwe Raila oretete why onyo mama ete why kai 92 ekere ya chagete 1992 didi siasa ya renge mbere multi echerete didi nari babo konyora babo uko baitirwe abando konyochi assassination chi arenge chinyinge but bono ekere tuacha multi party yacha babo mashine muriro ribakoreta tukanyora bona Raila uchire Raila nero baire bune kingpin rijara mogino arenge paka Raila akakanyisa kamadeti niko tene narure patiri Ford ya renge Ford Kenya bare Ford Kenya ya renge jara mogi bakabishana na Paul Muite bakabage Raila no arenge isaga toka na jara mogi ya prefer Paul Muite wetani Raila nariye chete NDP kare acha after chi election mbore emege kaba ekere maje ribaje ko kalobet kanu na kwere na babo kamo Raila akabe ko secretary general ya kanu so Raila is one guy who needs to fight from within Raila is one guy who you cannot underrate to baso to diga Raila William ta ko underrate ta ko underrate cherate o ma deninki boni ko tumata no ngikere Raila ngo tangaza buna ngo tangaza buchiru to namo maete buya mono nkia go tangaza so abantu buna babo gashago bako puye kabosa yani abantu bari to ko kekere mori na baro bwa bapambe abafambe so abafambe bari go ikabakwane because they are there abaro kanembari gasi maro badiyo ko bageke kyo koreke obae lakini nche what I was wishing because abantu abons binimba maite one on one Raila tari mobe Raila ikanye chikura jiro chinchi yage to buna chi yage to chikagenda buna chi achete amagosa akorto chikura chitarende tu aba Kenya mbage te chikura lakini siasa kirugia siasa my friend taikiro go kanyanga ereriwe no are go twara deep state oikare ko beke mechanism ya imeta yegena na benge bononje ditko liye chipura ekari ya renge gege na utware ko renge ki abantu bano bazimiyo ngaibare governor no arenge itu control governor egenta pimete egenta ko pimega tanga ne chikura chiae chirichine chiamanya ko chamayo bono bunanje na pimete chiane ritanga so siasa ya Raila tai monto ko banda rated Raila is a force na bila Raila siasa ya Kenya teko bangansu obo kimorombo kongete ngakyo bogi matugurabo kwane roje serikali ya Kenya kwanza kugorengana naye ne vereti yake obo kimabwa kongire gose tonye jinga kyake ereta monjuru my friend taigasi ya kongete nichibasa chitaiyo kibasa chitaiyo ekiganje na keroge kiganje ngebwa tike na benga una Kisii county pesenchi bono buna antu gaiga tora kora kende taibo
none chimire emiradi ebaro chegendrete chikera ni chipare chiakera chine chibasi arenge reserve chiarenge meant for last regime chiare kolos chipare but time ikagaranchi yako so besenchi yo bono yenda to ko request chibese ga none chito kwa ko mshahara for control of budget tuanya kote bunga control of budget control kumene chibese chitai yari abwena to sign document eri chibese chi chiru CRF we go chibese to kanto kende bono chibese chigo toka obogi mabwensi bimbo koreki lakini seboniga igando garingo te yabando baito korasi be michibi turasi mejibi etigarte chita kanga isa to ikatokoro murobiri mweshimano wanje to kwane Kiswahili sana no njige kongo sana iko gara wanje to kwane Kiswahili no na assembly alia no ne turasi mekutano na pege Kiswahili kiage kongo sana kyo yanje te Kiswahili no ege Kiswahili keria omaete tigango omaete keroko genda ase kora some situation na kiere ndire nkwa avoid interruptions unamona assembly enko avoid interruptions because iko Kiswahili keringo kwana keringo gotaka mtu mwenye anaelewa lugha naye lugha lazima ifikie walengwa walengwa ni wale watu ambao wanafahamu hiyo lugha lugha ya Kiswahili unajua si kama lugha ya Kiingereza ama hii lugha ya Kikisii ile ni lugha lazima ukiitamuka utamuke kwa makini sana na unayeongelesha lazima awe ni mtu anaifahamu. Kwa hivyo tukiwa katika bunge unajua saa zingine ni ile naangalia mheshimiwa speaker pale nikiangalia wabunge wenzangu naangalia naona kwamba hii lugha ambayo nataka kutumia hapa sana sana katika kwa zile nini zenye kanuni za kudumu kanuni za kudumu ni standing orders za bunge ambaye hatuna kwa lugha ya Kiswahili licha ya katiba kupitishwa mwaka wa 2010 ya kwamba Kiswahili iwe lugha ya taifa hata sasa hivi hatuna nakala yeyote kwa kisheria ambaye imechapishwa kwa lugha ya Kiswahili ambaye ni changamoto sana kwa sababu wafafanuzi hawapo inahitaji wataalamu watafute na wataalamu kutafutwa itachukua muda na kia kwa rango tumie Kiswahili ebuya sana mheshimiwa bona ataka ururingana lia olio mwerio kondo thararirwa abanda bange bagonde ino boika ina matiangi mwe boina matiangi Fred daktari inche na ekere matiangi yago cha bona arenga na Nairobi ali abantu bango yetega bande inga mumuromo amatiangi matiangi no mundo tu ara umere neranga almost gatatu kanega to kwana lakini muri boiri ntori boiri nere lakini reno mata bantu ngo bweka na bari bantu bweka na bari to baro no mundo gete ko Nigeria babweka ina matianga kabisa bia sana karuri ngana lya olio mweri mwanyumure kujasu mwanyumure asemambia abone kumheshimiwa katokoro murobirio abantu bamintege ngo bate inkeri na kichinga kitobure boni ngane chinga kichinkong kiuchumi ne chinkongo chire keriega ke tobwate tiga tugitumeke buya nga moto echinga kitotebe goikera mweri bwo mwaka oyo monyore ibintu byachakire gochaka gokorekana egendo tutete boniga ne chinga kitoranyora chinga kichbese chiche twakane paying bills twakana paying bills yoni morara magenderero na biru bari bane monsi pimogoshtumu motete usiano ya senator na usiano ya governor tebangia kakikomuranje keep off mwarengo asaba baumeranete batige no morembe inutiga korete bitinagati aba nabantu bayigwana ine naende buna ntubone nkwanire buno omogeka no muntu bwanje ta morembe anonsi pisimu ajire nabageka baminto tigato tuara morembe because mambi timanye tigo sina nje nintuare kerogeke lakini ngeri to gote bana kise chinga kechi mwangete tigante mengo kora yarama ya ko cho ikenga kie mo kora nin kor tebuya monge chinga kingendera motayoro chinin kor tebuya aki mo gonte binti moke lakini nin teme go kora maya ase mwensi mie mano manju muri karo tara kora egen tunker tubwata abana bare bachakire waka chikadi gambling ya chakire bo mono ka kyo ndibwensi pyo bwato mwana wo maite ngako enda ase mangana gambling ebintu mbire byacha bye bichina umwana una go chikonyora kana oboni ngata iko iru no polisi batete bako mu na magoro wasawo wasinyi rukorenda abuna baretiro bagonka kamuranje tiga tutigo tomenye no morembe
na nyasaye nko baseseni yare nto bakorera ari onspi ebyo sana mwanju muri twa wakirembye mbona kero kwa bana into gatwarenga somoro biro siasa na magendro imeyo muruberi bwensa kekira dituko lya Jumatatu ni gotokwenda sensema ya siasa leo ni gotwenda gwikase wodi ya Bogeka kero twarenga Richmond Manani oyoro MC bwensa meyo twera iro tutebina lya Robert gochokora na next ya gotora molete na tuteina na lya kodi twabanera siri tukurere gwenda kubata ndi Steve Nero bosmo busi twarenga Joshua utakurwa sensema ndi studio ne kuna malio gidechi bicha gojira senjera bene una botamberiane Brighton Makoli.